Сергей Меняйло Мӕскуыйы фембӕлд бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ инвестицион проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой туристон-рекреацион комплекс Мамысон-ы арӕзтадмӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц инженерон ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕ саразыны куыстытӕ. 2003 ӕртыккӕгӕм азмӕ ма хъуамӕ райдайа фысымуӕттӕ, хӕрӕндӕттӕ, хӕдтулгӕты лӕууӕн бынӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр объектты арӕзтад. Сергей Меняйло вице-премьерӕн фехъусын кодта, ауындзгӕ фӕндаг самал кӕнын ныр Кавказ РФ-ы бӕрны кӕй ис. Регионы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй хъуыддагмӕ бӕстон цӕстдард ис йӕхирдыгӕй дӕр. Къахдзоныгъты хӕххон курорт Мамысон у Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты раззагдӕр проекттӕй иу. Афӕдзмӕ 700 000 адӕймаджы бӕрц райсыны фадат цы рекреацион комплексы уыдзӕн, уый араздзысты цыппар къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал гом ӕрцӕудзысты къахдзоныгъты цалдӕр фӕндаджы, дыууӕ ауындзгӕ фӕндаджы, стӕй сервис-центр ӕмӕ хӕдтулгӕты лӕууӕн бынат.